Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 7. aprillil. Ees on eksamite aeg, kuid eksamile pääsemine sõltub aga viiruse testist. Kesklinna rajatakse uusi rattaparklaid, sest rattahooaeg on peagi käes. Need ja teised teemad on kohe teie ees. Tallinna linnapea leiab, et ei peaks vaktsineerima kõigepealt ainult ühte vanuserühma ja siis teist, kuna sellisel moel ei suudeta saavutada vajalikku kiirust. Sihtrühma määramine peaks olema selgem ja kui tekis vajadusel võib-olla seda laiendada, siis ka seda oli vaja teha tsentraliseeritult. Vaatamata distantsõppele lähevad riigieksami sooritamiseks kõik abituriendid kooli. Enne eksamit saavad Tallinna õpilased teha enda koolis koronaviiruse testi, kuid see on vabatahtlik. Ma arvan, et siin on noortel mõtlemist, mil viisil ja kuidas nad siis soovivad seda. Kindlasti on tööd klassijuhatajatele, et selgitada. Alates eilsest saab Balti jaama viiest söögikohast osta toitu kaasa korduv kasutatavates karpides. Tegemist on täiesti uue ja rohelise pilootprojektiga. Kui sa oled toidu ära söönud, siis saad selle karbi tuua tagasi. Siin samas Balti jaama turul asub selline korjeautomaat. Distantsõppe kestab koolides vähemalt kuni aprilli lõpuni, kuid juba aprilli keskel toimuvad riigieksamid. Selleks tulevad kõik abiturendid kooli. Et vähendada sel puhul viiruse leviku võimalust, saavad kõik õpilased enne eksami sooritamist teha koronaviiruse testi. Tallinna õpilaste jaoks korraldatakse testimisi nende endi koolis. Aprilli teises pooles ootavad abiturente Eestis riigieksamid. Kuna eksamit tuleb sooritada koolis koha peal, siis on kõigil abiturentidel võimalus 3 päeva enne igat eksamit teha koronaviiruse test. Oleme otsustanud, et kõik õpilased teevad teste oma koolides, mis ma arvan kindlasti on enamuse jaoks kõige mugavam variant. Ja me otsustasime, et seda teevad just kooliõed ja loomulikult nende pädevus on väga kõrge. Proovi andmine toimub kurguloputusvedeliku meetodil. Kui õpilasel peaks ilmnema positiivne testi tulemus, jääb ta karantiini ning saab eksami sooritamiseks uue aja. Testimine on vabatahtlik ning kui õpilane seda teha ei soovi, saab ta ikka eksamile minna. Ma arvan, et siin on noortel mõtlemist, mil viisil ja kuidas nad siis soovivad seda. Kindlasti on tööd klassijuhatajatele, et selgitada. Aga muidugi on ka oluline, et koolid on valmistunud ka kuidas siis eksamit läbi viia. Et meie tõesti juba eelmise aasta kogemusest teame seda, mitu meetrit vahet peab olema. Meil on välja mõõdetud, meil on sellised skeemid tehtud, et selles osas võivad lapsed julgelt ennast turvaliselt tunda. Kuid kui hästi on õpilased ise suutnud hübriidõppe ajal eksamiteks valmistuda? Vestlesime Tallinna Reaalkooli abiturendi Hugoga, kes on seadnud eesmärgi saada matemaatika eksamil vähemalt 95 punkti ja eesti keeles 80. Noormees tõdeb, et kuigi alguses oli distantsõppe ajal keeruline end õppima motiveerida, siis just viimastel kuudel on ta saanud õppimisel pühenduda jällegi rohkem kui kunagi varem. Kui varem oli trennid, kool, siis ei olnud nii palju aega uurida, mis maailmas toimub lugeda, kõik ajalehed läbi. Aga praegu kodus pole midagi muud teha, siis tengi seda laendan enda silmaringi. Kõige esimese eksami, milleks on eesti keele eksam, sooritavad abiturendid 19. aprillil. Testi saab anda 16. aprillil. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart tunnistab, et nädalavahetuse vaktsineerimisel oli segadust palju. Kuid ta ei pea õigeks, et haigekassa kaalus meedikumi ja Confido trahvimist seepärast, et vaktsiini võimaldati ka mõnele nooremale kui 60-aastasele. Meeri sõnul tulebki erinevaid vanuserühmi vaktsineerida paralleelselt. Tallinna linnapea leiab, et ei peaks vaktsineerima kõigepealt ainult ühte vanuserühma ja siis teist vanuserühma, kuna sellisel moel ei suudeta saavutada vajaliku kiirust. Mitmete vanuserühmadega ka noorematega tuleb tegeleda paralleelselt. Nädalavahetusel oli segadust kui palju. Sihtrühma määramine peaks olema selgem ja kui tekis vajadusel võib-olla seda laiendada, siis ka seda oli vaja teha tsentraliseeritult. Kiiresti otsustada ja kiiresti kommunikeerida. Seda ei olnud kahjuks ja mõnes mõttes see protsess läks spontaanselt ja kaootiliselt. Tulevikus seda kindlasti lubada ei saa.
kui eakas inimene saab selle võimaluse ja ta otsustab tol hetkel seda vaktsineerimisvõimalust mitte kasutada, siis oleks kindlasti tark kaaluda, kes on need järgmised võimalikud sihtgrupid, kellele kiiresti vaktsiini teha, sest et me täna ikkagi toimetame kriisitingimustes ja üleliia kaua mõtlema jääda, kellele või kuhu me järgmise vaktsiini anname, ei ole lihtsalt aega. Et seetõttu oleks mõistlik, et jah, kõige ohustatumad inimesed kõigepealt, seal hulgas ka eesliini töötajad, kellel kahjuks ei ole ju võimalik kodutingimustes koostööd teha. Tõepoolest nooremad inimesed liiguvad rohkem ja omavad paljusid kontakte ning see olukord loob võimaluse viiruse levitamiseks. Samas ei saa paljud elutähtsa teenuse osutajad kontakte ka vältida ja näiteks kodus töötada. Kesklinna valitsus küsis talvel elanikelt, kus nemad sooviksid näha uusi rattaparklaid. 80 laekunud ettepanekust valiti välja parimad asukohad ning juba lähiajal ootavad rattureid senisest mugavamad hoiutingimused. Jalgrattaparklateks valiti kohad, kus tehnilised tingimused neid luua võimaldasid. Vanalinna puhul tuli hinnata ka vastavust muinsuskaitse nõuetega ning mõnes kohas takistasid elektrikaablid ja tehnovõrgud. Oleme planeerinud lisaks eelmistel aastatel tehtud rattaparklatele kindlasti paigutada erinevatesse parkidesse ja tuleb nii tuviparki, falgiparki kui ka politseiparki, kus on hästi palju inimesi ikkagi oma aega veetmas, aga lisaks ka siis tõesti suuremate kaupluste juurde ja ka bussipeatuste ja rongipeatuste lähedale. Mitmed aktiivsed kesklinna korteriühistud on rajanud ka isikliku rattaparkla ning saanud selleks linnalt toetust hoovid korda projekti kaudu. Tuli paar parklat ja ka meie rõõmuks üks rattamaja. Rattamajad on veel selline harjumatu, mis ei ole väga levinud, aga ootame väga põnevusega, et see üks rattamaja saab loodud ja sellest ma loodan, et saavad teised korteriühistud innustust järgnevateks aastateks. Rattasõit muutub ajas aina populaarsemaks ning eriti on valitud seda transpordiviisi koroonapandeemia ajal. Viimasel ajal on see tõusnud. Nii üle aastate vaadates, näiteks eelmine aasta meie enda bikeeb'i võrgustikus oli parkimine juba Eesti parklates umbes 27-28% kõrgem võrreldes sellel eelneva aastaga. Ja no nüüd loomulikult kevade tulekuga on see taas nagu tunda siukest järgmist avanemist siin. Ja sellel aastal on kindlasti see tõus ja kasv isegi veel ja veel suuremaks. Loodetavasti hoiab rattaparklate rajamine ning rattateede järguline arendamine tõusvad trendi rattaga liikumises. Tallinn on üks 17 maailma linnast, kus tekivad tuleviku töökohad. Sellise hinnangu andis rahvusvaheline konsultatsiooni ja uuringuettevõtte Cognizant. Cognizant nimetab Tallinna kogu Euroopa digitaalseks jõujaamaks, kus eesmärgiks on ühiskonna kiire digitaliseerimine, internet on inimõigus ja lapsed õpivad koolis programmeerimist. Raport tõstab eraldi esile Telliskivi piirkonda, eelmise riigikorra aegse arhitektuuri ümberkujundamist, Noblessneri sadamala, Vanalinna ning Tallinna strateegilist asukohta Soome, Rootsi, Taani ja Venema läheduses. Kokku on raportis 150 võimalikust paigast välja sõelutud 21. Mustamäel taotles sel aastal hoovid korda projekti raames toetust 9 korteriühistut. Kõik need taotlused ka rahuldati. Toetuste kogusumma on üle 80 000 euro. Korteriühistute ettevõetavad tööd on mitmekesised. Luuakse uusi ja paremaid mängimisvõimalusi lastele, parandatakse parkimistingimusi ja turvalisust. Kas olete kunagi mõelnud näiteks sellele, kui palju tekitas kasutatud ühekordseid nõusid üle-eelmisel aastal peetud üldlaulu ja tantsupidu? Võite kindlad olla, et selline prügimägi osutus ikka väga kõrgeks. Praegu on meil aga kriisiolukord ja toitu müüakse kaasa palju. Et meie jalajälge vähendada, tuli kohalik ettevõtja välja uudse ja keskkonnasõbraliku lahendusega. Tänases saab Balti jaama turul osta toitu kaasa prügivabalt. Ringmajandusettevõtte Bringback käivitas Balti jaama turul pilootprojekti, mille eesmärk on testida uudset korduskasutatavate toidupakendite ringlusteenust. Siin Balti jaama turul on 5 toidukohta, kes nüüd sellest nädalast pakuvad lisaks ühekordsele pakendile võimalust toitu kaasa osta korduskasutatavast pakendist, selline pestav pakend sisuliselt. Mis tähendab seda, et sa saad tulla siia, tellida endale burgeri või sushi ja siis pakitakse see
sulle kaasa sellises plastikkarbis, mille sa saad kaasa võtta. Kui sa oled toidu ära söönud, siis saad selle karbi tuua tagasi. Siin samas Balti jaama turul asub selline korjeautomaat, kus saad 1-2-3 selliste kiirete sammudega selle pakendi tagastada. Meie võtame selle pakendi siit korjame iga päev. Need pakendid kokku, peseme puhtaks ja toome uuesti kaupmeestele tagasi. Printbacki toidukarbi hinnaks on 84 senti, millest 24 senti on pesutasu ja 60 senti deposiit, mis kantakse viipemaksena tagasi kliendi kontole karbi tagastamisel. Uudse automaadi on ehitanud kodumaine idufirma Kaplup. Kaplup ongi siis tehnoloogia ettevõtte, kes pakub masinaid ja tarkvara. Ja meie klientideks on siis need operaatorid nagu Brinkback ja neid tulijaid on siin veel, eks ole, maailmas hästi palju, kes pakuvad siis korduskasutatavate pakendite ringluse teenust, ehk et siis kes aitavad need restoranidele toimetada, pärast meie masinast võtavad siis mustad pakendid välja, viivad pessu, teevad logistikat, ladustamist ja nii edasi. Pilootprojektist võtab esialgu osa 5 Balti jaama toidupakkujat, muuhulgas ka Viljandi burger. Just nendes korduskasutatavates pakendites toidumüük võiks ikkagi levida oluliselt laiemalt, sest et restorani omanikuna me näeme, kui palju tuleb igapäevaselt neid ühekordseid pakendeid. See ei ole hea ei meile ega ka keskkonnale, nii et meie loodame väga, et Brinkback võetakse omaks ja et sellest saab uus norm. Algatuse taga on soov muuta jätkusuutliku ja prügivaba elu elamine lihtsaks ja kättesaadavaks. Tulevikus on niimoodi toitu soetada võimalik üle terve pealinna ja ka teistes linnades. Ööd kipuvad veel jääma külmaks, kuid päeval on mõni põgal sooja. Neljapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm ja võib sadada hooti lund ning lörtsi. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib olla vihma ja lörtsi hooge. Õhutemperatuur on 4 kuni 6 kraadi. Reede öösel on vähese pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Päeval on ilm pilves ja sajab vihma, puhub keskmisest tugeva medela ja lõunatuul. Õhutemperatuur on 3 kuni 5 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgemistega ilm ning sajab vihma, puhub keskmisest tugeva medela ja lõunatuul. Õhutemperatuur on 2 kuni 4 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm ja sajab hoovihma. Puhub keskmine edelatuul ning õhutemperatuur on 4 kuni 6 kraadi. Tallinn uudised on tänaseks nähtud. Tänan, et olite meiega. Uued pealinna teemad toome teieni taas homme õhtul kell 18.45. Ilusat õhtut ja kohtumiseni!